Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báiyain, aijja hedin beca beci dhoóñr dhoóñr ar zoruri hóbor ókkol loi házir óigiyí. Tó báiyain, házir ze Supreme Leader mara giyé de asé, íbar babote beca beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor ókkol muúntu aiyér. Inor babote añí onoráre hás gorí íbar lac zibá asé, íbar dokkán sóbi muúntu aiccé, riyel sóbi, yían deháiyum añí onoráre. Tó báiyain, házir onorá foila cúrut añí keén gorí hóbor hoiyum de óile Bormar babote. Bormar mazé ehón báiyain zin andádun hámla ókkol soledde asé, beca beci dhoóñr dhoóñr bom ókkol, 500 pon ola uzon asé de, endilla bom ókkol de félar engorí riportor mazé lok fa giyé. Tó ítara andádun hámla goríbo kiyólla engorí onorá hoi faro. Ek lombor mazé military hámla gorí asé, in Borma koum, in Mok ar Rohingya, ítara hoi fare. Ar ítara eno gorí fare de, illa Mogor, Musolmanor farar mazé hámla goríbo, er baza dibo. Yar age goittó de no, Musolmanor uore hámla goittó, military baza dito. Zilla niki Folostinor mazé soler báiyain. Ítara duní zonor mazé in soler de. Buijjó niya? Íte goríbo, uitar baza dibo, mun asóle hoctho faibo de, mara zaibo de, óde Rohingya báiyain. Kiyólla ítarar asól tó target ódde ki? Rohingyar uore ki gorá, hámla gorá, hosúri azanor tuli diya. Mun mat, last tó hoctho fa de Rohingya gune, Musolman, Rohingya Musolmane. Ennore, yar niki zilla goijjé deikkó. Onorá ekkán dilot buzíba de, Mok farar uore hámla goilleyó, ar endilla ítarar uore hámla goillé boddac gorí no faillé, in ítara beca beci hosúri gorí félailé, beca beci boddac gorí no faillé, endilla hámla goillé goríbo de, Mok farar uore deháibolla goríbo de. Kintu asól ítarar targetor mazé, Borma koumor targetot, Mogor targetor mazé, óde Musolman táke de, zedún tákibo tákuk, Musolmanor target banai ítara honó ekkán fozzat tulibolla saibo, honó ekkán fozzat cúru goríbolla buli saibo, bade zulum goríbo, hosúri bekkín Musolmanor uore tuli dibo. Zilla niki andádun hámla gorér, zinor mazé de bout manúic ókkol mara zaibo ar gáil óibo, óiye de endilla hóbor ókkol fa giyé de asé. Tó onorá zin Mondu elakar mazé manúic ókkol asó, onorá dua goríba. Tó ei Mondu elak elak farar nam ókkol asé, añí eddur no zani, onorá hoi faro, añí tó Busidongor hárir fua hísabe añí eddur kiyá no zani. Tó onorá endilla tano dóile asóle hóbor hondilla, ki hóbor ókkol asé, onorá endilla fo dóile añáre ekkán gorí ki goríba, share goríba, aró faillé añí aró detail loi re, muúntu, next time Allaye basai rakíle video banaile añí aró detail loi hoi faribá. Tó báiyain, házir añí onoráre Iran loi taallukat gorí de hóbor ókkol zin asé, ín hoiyum. Báiyain, házir gorí foila cúruttu Supreme Leader zibá asé, tó íbar babote, mara giyé de zibá cóhid ói giyé Supreme Leader asé, báiyain, íbar babote beci zoruri hóbor ókkol asé, ín hoiyum. Tó báiyain, onorár dilor mazé ekkán sual tákibo ki Mujtaba Khamenei zibá asé, zibá ehón Supreme Leader asé, zibá Supreme Leaderor fua accíl, ehón Supreme Leader, íba ki bafor zonozar mazé házir óibo náki no óibo? Onorá dile dile tó bout zone báfi tákiba, íba kúlun no báfile, añí tó báfilam ekka ekka. Kintu báiyain, report, Al Jazeera report asé, report mutabek buzá zar de, zibá Mujtaba Khamenei asé, íba bafor zonozar mazé házir no óibo. Tó báiyain, kiyólla no óibo de, onorá hoi faro kiyólla no óibo, añáttu aró explain gorá no foribó, kiyólla no óibo de. Kiyólla en hoilé onorá hoi faro, e time or mazé házar házar illa Israel edde Amerikar ar Europe or jasus ókkol fakka boi tákibo. Sirif Supreme Leader zibá asé ehón, Mujtaba Khamenei, íbaré tuaibólla buli ore, íbar ek nozor dekíbolla buli ore. Dekíle mottor buli, dekíle mottor íbar hélaf plan ókkol bana cúru gorí dibo, íbaré cóhid gorí félaibolla buli, mari félaibolla buli fura furi kucíc ókkol goríbo. Tó báiyain, añáráttu aró, mane, añára zeddur buzí fari dóile, endilla Irane hás gorí cúndor gorí añáráttu aró sáf gorí hoi fari, hálot hondilla óibo de. Ótolla buli ore, hálot ore sai ore, zibá Supreme Leader asé ehón, Mujtaba Khamenei, íba bafor zonozar mazé házir no óibo endilla hoi ore report or mazé lok fa giyé. Tó báiyain, házir onorá report soó, report mutabek Iranor zibá Supreme Leader asé, zibá mara giyé de, cóhid ói giyé de asé, tó báiyain, íbar zonozar security lla buli ore, hefazotolla buli ore, illa Iranor police chief zibá asé, íbar torfóttu mani elan goijjé de, sirif police bóle báiyain 2,65,000 foijjonto police ki goríbo báiyain, security dibo. 2,65,000 police, IRGC no báiyain, sirif police 2,65,000. Añár hísab mozó IRGC zun asé, zibá IRGC asé báiyain, íba zibá zong goré, íba tó añár hísab mozó bekkún dibo mala, zedún IRGC asé, bekkún security sep tákibo báiyain, bekkún security, agele tó security báiyain, íba Supreme Leader olla buli. Tó báiyain, ehón sirif police bóle 2,65,000 police zodi báiyain bana, sirif zibá Supreme Leader zonoza asé, íba cúndor gorí solibálla buli ore security de dóile, íba honó ekkán hásá no óibolla buli security de dóile, tó báiyain, aró oinno oinno zin force ókkol asé, military ókkol asé, buzí no báiyain, air force ókkol asé, hodún hodún fán dibo fán lage báiyain, onorá báfo sai. Tó báiyain, edún edún obottú fura furi kucíc goríbo, honó ekkán hásá no ók. Amerika Israel honó ekkán bútore dhoóñr dhoóñr leader ókkol, baár decór governmentor manúic ókkol zaibou, dhoóñr dhoóñr leader ókkol zaibou, baár decóttu aibou, Raciattu aibou, Cainattu aibou, Iran, endilla beca beci dec ókkolore invite goijjé, beca beci decor presidentore invite goijjé, beca beci decor prime ministerore invite goijjé Iranor torfóttu. Buijjó né bái, bout zon zaibou de asé. Toi bái, ítarar uore hono hassa goríbou de no. Toi hassa Iranor zin dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé, inor hísabe, inor illa jasusi gorí fare, inor uore hono hassa gorí fare, yíanolla buli Irane furafuri kucíc goríbou, hono hassa eçe no fán. Toi házir onorare hoilam nai, aijja ziba supreme leader asé, iba ziba ki asé, janaza asé, ibar uggúa sóbi ekkán aiccé, onora sóbi gán soiya. Uggúa háile ziba onora dekóra, háile uggúa dabba dekóra onora. Iba supreme leader ziba asé, Ali Khamenei, Soiyod Ali Khamenei ziba asé bái, ibar endilla ziba ki asé, lac asé. Iba, ei bata asé endilla leká, lekí bái report or mazé sóbi aná to loi de, onora deháibolla buli re. Toi añí yián foila bar dekí de bái. Supreme leader cóhid ói bade añí foila bar yián dekí de montú na. Ibar lac ore endilla dekí de. Buijjó né, toi bái onora dua goríba. Toi bái házir ekkán hóbor óilde ziba Iranor ziba president asé Masud Pezeshkian, ibar torfóttu bái Iranor ziba supreme leader accíl, ziba ehón cóhid óiye, ibar janaza loiyóre ekkán beci dhoóñr hotá. Ibar torfóttu óilde ibar janaza ziba asé, iba loiyóre beca beci manúic ókkol házir óibo. Ar ei janaza iba loiyóre manúic ókkol gussá ókkol bariyóre aró manúic ókkol unite óibo, mani manúic ókkol aró ettefak óibo. Foila ki ettefak, jongor thaim ot ziba supreme leader ziba asé, iba mara giyé de yíanolla buli bái manúic fura Iranor manúic ókkol guzori rasta mazé hañder de, ar ettefak óiyore hoóde jong bon no goris, Israel America loi deal no goris, jong gorát tak, añára moribolla toiyar así. Hoóde bái direct supreme leader ziba asé, ibare cóhid goijjé de yíanolla buli bái, Iranor decor muhabbotolla buli bái. Toi ibar torfóttu de ehón aró ettefak óibo de Iranor supreme leader janaza, manúic ókkol házir óibo, beca beci házir óibo, aró manúic ókkol ettefak óibo. En hoiyóre aró manúic ókkol jozba baribo, en hoiyóre Iranor ziba president asé Masud Pezeshkian, ibar torfóttu hoiyé. Toi bái házir ekkán dhoóñr ar zoruri hóbor, endilla Amerikar ziba Central Command asé, ítarar torfóttu endilla Middle East or mazé, endilla Bahrain or mazé naki hon ekkán decor mazé bái ítara ancto dec endilla military ekkán ki goijjé, ítara uggúa boithok goijjé. Ar Amerikar endilla dhoóñr dhoóñr military commander ókkol accíl. Toi boithokor mazé bái bout dhoilla hotá ókkol hoiyé Iranor hélaf. Toi Iranor torfóttu soiya onora, Iranor ziba ki asé, foreign minister spokesperson ziba asé, ibar torfóttu hoóde ítara ziín Amerikai gorédde asé, miliyóre hána gana boyan diya, bekkún boiçók gorí boiyóre Amerikar commander ókkol boiyóre Iranor hélaf hoó, iín loi ekkán ki gorédde fare na, Amerikai iín gorédde óilde Amerikai ziín hosúri ókkol goijjé, Amerikar hosúri zore ziín eçé luksán ókkol óiye de asé elakar mazé, iínore buzái felaibólla buli, mani iínore foórai felaibólla buli ore, uottú Amerikai eçé aiyóre uottú mani ki gorédde, iín gorédde. Mili mili military cooperation ki goríbo, dialogue boibo, endilla hotá ókkol hoibo, mani muthmath Iranore dhomki dibo, Iranor hélaf boyan ókkol dibo. Iín loiyóre Amerikar hosúri zoriya ziín luksán ókkol óiye de asé, Amerikai ze hosúri iín goijjé, hosúri iínore buzái felaibólla buli, foórai felaibólla buli kucíc gorédde, iín ekkán bána. Iín hoóde endilla boiçók iín boiyóre kessú no óibo, Iranor hélaf hoi faribá de kessú gorí no faribá, iín tará bána, Amerikai hosúrire buzáibolla kucíc gorédde, en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé. Toi bái házir aijja Folostinor babote beca beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor ókkol asé, onora iín bade cúru goijjó. Toi bái házir onora report ziyán dekóra, yíanor mazé hoóde Amerikaye bóle endilla ziba 300 billion uggúa thiañ dibo hoiyé de asé, íbar mazé endilla 100 billion Amerikaye ehón dibolla toiyar asé, zodi se Irane Strait of Hormuz ottu zodi jaház zadde asé, ínottú zodi thiañ no lodde óile. Onora hotá buzí faijjó né? Irane Strait of Hormuz ottu zodi jaház ókkol sola, sola gorédde asé, ínottú zodi thiañ no lodde óile, endilla Iranore ehón añára 100 billion foijjonto thiañ ehón eri, mani Iranore diyum en hoiyóre, endilla report or mazé lok faa giyé bái. Onora buijjó né, Amerikaye keén kucíc goré só bái Strait of Hormuz ore kúliyóre borabor goríbolla buli. Kintu kessú report or mazé hoódde Amerikaye iín sail gorédde, Amerikar mazé ehón sar mottú uggúa election solibar asé, state ókkolor mazé mayor basibólla buli. Ei mazé zitibólla buli Amerikaye jong ibar bon goijjé, abar jong ibar cúru gorí felaibó Donald Trump e, ki gorí bade, endilla vote iba, election iba gorí bade abar jong cúru gorí fare Donald Trump e, en hoiyóre report ókkolor mazé beca beci kulasa ókkol gorédde asé, Amerikar leader ókkolor boyan mutabek endilla buza zar. Toi bái hás gorí Kurdistanor ziín Kurdish group, leader group ókkol asé, íinoré Iranor torfóttu aicá foijjonto lagatar dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorát asé, kiyólla hoilé onora hoó de tará hámla goríyore Iranor IRGC gárir check post or uore hámla goijjé, ar endilla górot hámla goríyore IRGC r manúic ókkol mari félaiye. Yá bade lóti aicá foijjonto Iran hámla gorát asé, tará target gorí goríyore Erak ore kúle. Toi bái házir añí onorare Folostinor babote ziín hóbor ókkol asé, añí íinoré hoiyum. Toi bái házir onora ziba football player dekóra, Israel hámlar zoriya player iba mara giyé. Toi bái hás gorí endilla 7 October lóti e foijjonto endilla 1000 foijjonto alok alok team or alok alok game ot kéla de endilla player ókkol Israel e mari félaiye bái. 7 October lóti e foijjonto ya 3 bosór inor bútore Hodún báiyain 1000 kelari. Futbol player ók, cricket player ók, endilla aró oinno oinno kéla ókkol asé, inor player bekkúne milaiyóre 1000 foijjonto Israele hótom gorí félaiye báiyain. Cóhid gorí félaiye Folostin ar endilla West Bank, Gaza, West Bank duni mikká milaiyóre Folostinor. Tobe házir añára zibá futbol player dekí de 5 mac age biya goijjé de, itar feçor, bouwor feçor mazé bacca asé hoddé báiyain. En thaimor mazé itare hámla gorí Israel mari félaiye. Tobe házir ekkán report, beci zoruri report, total report, hás gorí 1000 din foijjonto óiye Gazar mazé jong soler de. Hodin 1000 din óiye aijja. 1000 din inor mazé report mutabek endilla báiyain 73,700 zon foijjonto endilla Gazar mazé cóhid óiye 1000 din inor mazé report mutabek iri. Tobe báiyain hás gorí 21,000 foijjonto ere bútore zin mani gail óiye asé. Ere bútore 21,000 ottu beca beci endilla Gazar mazé endilla fuain mara giyé. Ere bútore 1000 ebbe gura fuain. 1000-or uore ebbe gura hoile mani 5 mac, 6 mac lamar fuain asé de endilla 1000. 21,000 foijjonto gura fuain hoile 18 bosóror lamar fuain dibo. Maiyafuain, morotfuain 21,000-or uore mara giyé, ere bútore 1000 foijjonto ebbe bacca gura fuain mara giyé. Tobe hás gorí ore endilla gail óiye de hísab gorí saile, endilla gail, endilla bout beca beci manúic ókkol ki óiye gail óiye, endilla 2 lak foijjonto hás gorí manúic ókkol 173,556 zon foijjonto manúic gail óiye en gorí hoór. Te hás gorí endilla beca beci Israel Amerikar hámlar duara, Amerikaye to hámla goijjé manúic de, onora ze report ziyan dekór asé, iyan amar total report loi onora ki buzi faijjón hoile, 170,000-or uore foijjonto manúic gail asé, ar 73,000-or uore foijjonto manúic mara giyé Israel hámlar duara. Buijjó né, report mutabek endilla Israele endilla 223,000 pon foijjonto hátiyar ókkol endilla Gazar mazé hámla goijjé en hoiyé report mutabek. Tobe házir Israele to lagatar Lebnanor mazé hámla gorat asé. Buijjó né, kissú thaim age Israele endilla Lebnanor mazé hámla goijjé, ekkán hospitalor dháke hámla goijjé en hoiyé report mutabek. Ekkán hospitalor dháke Israele Lebnanor mazé hámla goijjé. Endilla engori Israelor hoileyó Israel ek prodhan mane Israel lagatar Hezbollah gurupor namor uore endilla hospitalor dháke, hospitalor uore endilla aijjó foijjonto lagatar hámla gorat asé, zinor zoriya beca beci manúic ókkol mara zar, ar beca beci manúic ókkol gail ór Lebnanor mazé Israelor hámlar duara zin Hezbollah namor uore gorat asé. Tobe hás gorí ore Venezuelar hálot onora hoi faro, ere añí onora hoilam de endilla mora barer. Kiyólla barer de, ó manúic ókkol zin kurar tole, buildingor tole, cátto táikke manúic ókkol nelai mara aicó, endilla manúic 50,000 foijjonto asé hoiyé. Te bekkún mara no zaile bái, kissú kissú to hámaká duggún 50,000-ottu kissú mara zai. Bout din óiye. Tobe hás gorí report mutabek onora sai foila añí 1,500 foijjonto manúic onora er age report hoilam. Kintu aijja sai bái 2,295 zon foijjonto, mane 2,300 foijjonto mane gura 500 baijjé, ek din dui dinor bútore 500 lac baijjé de bái, mora baijjé de. Te bái hoi no fari ar bout barit fare, ziba onora to hoi faro, ziba busal giyé de asé, iba Venezuela man beci hotornak busal iba óiye, ziba zara manúic ókkol beca beci mara giyé, aró beca beci manúic ókkol asé, tuwai no far, zin tuwaile óit fare, kissú zinda óit fare, kissú mora óit fare, te mora óile aró mora zin asé, aró barit fare. Endilla Venezuela mazé. Tobe házir ekkán dhoóñr ar zoruri hóbor, lasor hóbor, yián beci dhoóñr zoruri. Tobe Europor kissú dec ókkole endilla Iranore ar Omanore endilla tará duni decore mani fis dibolla buli toiyar asé, ítara en hoiyóre hóbor fai. Mani kissú kissú Europe dec ókkole hoódde mani ítara fis loile loggói, en hoiyóre mani tará hoódde ki ar ki gorim, loile tará zetomma dóri táikke dibolla toiyar ói giyói, en hoiyóre report ókkolor mazé hoór, kintu Amerikaye óite fare tarare domki dit fare. Te en hoiyóre hoór, kintu ítara Europe dece hoódde, ín to age bekkún firi accíl. Zibon bór Strait of Hormuz ttu firi ore lami accíl, añára firi aza goijjí de. Kintu Amerikar hámlar duara to ín óiye diya. Toi thiañ dile diya foribó, dóro to aijja en buli de keén gorim, en hoiyóre endilla kissú Europe dec ókkole yó Iranore thiañ dibolla buli ore Iran dumonore razi óiye en hoiyóre yó report ókkolor mazé lok fa giyé. Toi en bilkul sóiyi bái, zibon bór yián firi ekkán zaga. Iranor uore zodi hámla no goitto Amerikaye, ode firi tákito. Buijjón? Tobe aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, ar beci kom óile comment or mazé hoiba, hoiba. Tobe onora beci beci hóbor sódo bái en ókkol asó, buijjón niya? Toi onora ki goriba, Bormar hóbor ókkol, hóbor tóbor fodde óile ar onorattu, ar Messenger táke de óile Messenger ottu ar kissú hóbor ókkol diyaiba. Ar endilla cúndor gorí report ókkol lok fodde óile diyaiba. Tobe háziri Bormar hóbor zin asé beci dhoóñr dhoóñr media ókkol ma cover no goré. Ere field or mazé ere hás no goré. Tolla bole cúndor gorí hóbor ókkol fa, sóiyi hóbor ókkol fa, beca beci dure. Nole ze zagar ma hámla óiye, e zagar manúic ókkol loi hono taalluk nai. Añára to foila cúruttu hoilam, añí elakar manúic no. Zenne ese prai hóbor fai táke hoctho ói zagói añáttun. Onora honokkán fa tákile añáttu buzón, añár loi taalluk asé de bái asé. WhatsApp or maze onora hóbor ókkol añáre share goriba. Ar endilla honikka noiya asé de añár WhatsApp nai dóile onora endilla Messenger ot dóile share gori fariba saiba. Assalamu alaikum, aijjar hóbor eddúr, video gán share gori support gori zaiba.